para Premyo. parehas. Wala na tayong pagtatalo. Oh, Pa-premyo namin. Ni Boss ano. Boss Richie. Katuwaan lang to ha. Hindi tournament to. Katuwaan lang namin to. Nag-donate lang si Boss Richie ng ano. Paregalo. Para masaya. Dahil ikaw una ang bato. Ayun o. Rolex. Ay. Gusto mo, pre? Yabang ha. Nakangulit o. Yabang. Rolex eh. 3, 2, 1. Yan pa-premyo namin Rolex. Galing kay Boss Richie. Sabi ko. sakto kay Jim, oh. Rolex yan. Galing kay Boss Richie yan. Maganda yung kay Boss Jim.